nimi on Meri Õunapuu. Ja mida sa täpsemalt meile valmistasid? Tartetaan banaanidega. Liiga vähe suhkrut. See on tervislik kook. Liiga palju võid. Ja ebatervislik ka. Toitu tuleb valmistada traditsioonide ja südamega. Näe, võta see. Retseptid. Aitäh! Anna-Maria! Kus sa oled? Siin! Sa ehmatasid mind pool surnuks! Igal köögil on oma saladused. Mereranna ürdid. Nii siis, Anna-Maria, mida sa mu tütrest tahab? Tahtsin vaid, et ta vanaemale sõnum edasi annaks. Vanaemale? Jah. Ütle talle, et see kõik tuleb parim. Ma olen seda kohta unes näinud. Sa ei räägi eriti sellest, kui sa väike olid. On aeg minna koju. Vanasse koju? Uskumatu, et me seda teeme. Kõik võib tunduda katkine, aga elab edasi. Pohi! Sa oled kas väga julge või väga rumal? Julge. See on meie pere moodi. See kõik tuleb pari. Meisterkokk Meri.